Asentel i d d-newwi ass-agi, i wakken bnadem ad ifares aggur-agi n Remḍan, i wakken ad iqeɛɛed tikli-s d yiman-is, d Rebbi sebḥanu, d yimdanen, mebla ccek ilaq lɛalaqa-ines ad tiqwi d Rebbi sebḥanu. D acu n ttawilat i yezmer ad ten-ifares bnadem i wakken ad ifares merra aggur-agi, ad ifares tagnit-agi i d as-d-yusan, i wakken ad iqwi lɛalaqa-ines d Rebbi sebḥanu? Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Farida, ɣef usteqsi-agi. D tidet, tagnit n Remḍan, d acu-tent akk ttawilat i ilaqen ad t-ixdem bnadem deg waggur-agi n Remḍan bac ad yefk afud, yeɛni, i wayen i t-icerken d yar-s d win i t-id-ixelqen. Ayen i t-id-ismektin, ma semḥeḍ-iyi. Ayen i t-id-ismektin, d tidet. Ahat tamezwarut kan d Remḍan. Bnadem ad yuẓum, aql-aɣ deg waggur n Remḍan. Rebbi di Lqur'an yenna-d di surat Lbaqara, layat-is 183, yenna-d: يا أيها الذين آمنوا، المؤمنين، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Dɣa wali kan amek, yeɛni, Remḍan yessawaḍ bnadem ma yuẓam-it akken iwata, akken d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ama sseɛd n win ara yuẓumen aggur Remḍan s liman zeddiyen, s wul zeddiyen yeṣfan, i wudem n Rebbi, ad as-yeɛfu Rebbi akk ayen iɛeddan, yerna ad t-yessiweḍ Rebbi ar ddaraǧa ɛlayen, mi qqaren tteqwa. Tteqwa, yeɛni d lxuf n Rebbi subḥanu. Di laya 185, yenna-d: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن, mi d-yenna: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Win umi yefka Rebbi teɣzi n leɛmer, yettidir deg waggur-agi n Remḍan, فليصمه, ad t-yuẓum. Siwa ma yesɛa leɛder. Dɣa ma tsemḥeḍ-iyi, mbeɛd, a Farida, smekti-yi-d bac nehder ɣef wigad, yeɛni, yesɛan leɛder, imuḍan akk, smekti-yi-d mbeɛd mi kfiɣ asteqsi-agi d-tefkiḍ. Hatah, ṣafi, d aggur n Remḍan t-yuẓum bnadem akken iwata. Tis snat, awah a Rebbi ad yebɛed akk ɣef wayen yessenqasen lajer. Lekdeb, nnamima, win yettawin, yeɛni, yettawin yettarra gar yimdanen, lɣiba, win yettmeslayen ɣef medden ayen n dir, ayen icemten, tukerḍa, fares n Remḍan-agi bac bnadem ad yesseɣli di ssuma, yeɛni di sselɛa neɣ isufar akk i yetteḥwiǧ bnadem deg waggur-agi n Remḍan. Ad yebɛed ɣef ttebdir, axaṭer ur nettami ara kan tuǧǧar, dɣa ilaq ara bnadem ad itett s wallen-is. Lebda neqqar-d lmaɛedda n Ceɛban d lmaɛedda n Remḍan, ur tettiɣzif ara, ur tettnerni ara, ur tettuɣal ara d tameqqrant. D tinna kan lmaɛedda-nni nesɛa di Ceɛban, attan mazal di Remḍan ara ikemmlen di Cewwal, yiwet kan lmaɛedda, bnadem ur ilaq ara ad yečč s wallen-is, ilaq ad yesɛu lqniɛa, ur ilaq ara abedder, tebdir-nni yakk, aḍeggar-nni yakk diri-t, ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. Dɣa awah a Rebbi bnadem ad ifares tagnit n Remḍan di Lquran, ad iɣer Lquran ayen umi yezmer. Ma ur yezmir ad iɣer, ad yessemḥes, llan ttawilat amek ara isel s umeẓẓuɣ-is i Lquran, d ayen yelhan s waṭas. Daɣ taẓallit-agi n ttarawiḥ, lḥemdullah, aseggas-a ldin leǧwameɛ, win, yeɛni, yezmer neɣ leǧwameɛ ad iruḥ leǧwameɛ, win yezmir deg uxxam-is ad yeẓẓal, ama netta akked twacult-is, ama weḥd-s, ama d tameṭṭut, ama d argaz, ama meẓẓi, ama meqqer. Daɣ awah a Rebbi, xdam n lxir. Daɣ d ayen i yelhan, lxedma n lxir telha mliḥ di mkul lweqt, walakin deg waggur n Remḍan tesɛa lajer s zzyada. Ṣilat ṛṛaḥim, yeɛni idammen i ɣ-icerken, yeɛni yakk imawlan, atmaten, tiyessetmatin, yakk leɛmum, lexwul, ilaq akk anda yella uɣbel, yella wugur, ilaq ad ten-dawi, ilaq ad yili ssmaḥ gar-aneɣ. Yelha bnadem akka d-inadi, limer yezmir. Win izemren ad yessefṭer win yuẓamen. Yal tikkelt ad d-yaf abɛaḍ, yesɛa lajer d ameqqran. Yesɛa lajer d ameqqran, ugad yeɛni yessefṭaren ugad yuẓamen. D ayen i yelhan s waṭas. Tilawin ixeddmen deg yexxamen, tigad aɣ sɛant lajer s zzyada. Ɣas attan di tkuzint-is ad txeddem, tezmer ad terr takuzint-is miḥrab li lɛibada. Ad tessirid leḥwal-nni neɣ lemwaɛen-nni, u nettat ad tedker Rebbi, ad teqqar astaɣfir Llah, subḥan Llah, ad tettebbiḥ s wawal. Iles-is, yeɛni yettmeslay, idker Rebbi, ul-is yeḥḍer, ifassen-is ad xedmen. Yeɛni takuzint-is ad tuɣal d lmiḥrab i lɛibada. Mačči kan, u tesɛa lajer s zzyada, xaṭer d nettat i d-yettheggin akk, yeɛni, iɛeggalen bac ad sen-d-theggi lefṭur. Tesɛa lajer s zzyada. ur nessenqas ara si lajer n wigad d-issawaḍen, n wigad d-iqeṭṭun, n wigad yettɛettiben, kul yiwen s lajer-is. Walakin bɣiɣ kan ad d-rekzeɣ ɣef tmeṭṭut belli ahat tettɛettib akter, bla ccek, qbel lmeɣreb, mbeɛd lmeɣreb, akken i yella leɛtab i tesɛa lajer d ameqqran. Wa Ṛebbi deg wawal-is yenna-d di surat Lbaqara, laya 237, yenna-d: "ولا تنسوا الفضل بينكم." Ur tettut ara lfeḍl i ken-icerken. Mačči ma yella lqut-nni ixuṣṣ cwiṭ n lmelḥ, neɣ izad cwiṭ, neɣ ad yuɣal d ccwal, ad yuɣal xaṭi. I wudem n Ṛebbi, ilaq ad nebɛed akk i ccwalat-nni n lmeɣreb, yakk cceḥnat-nni, yakk yirm, xaṭi. Aql-aɣ nuẓam, ad iqbel Ṛebbi subḥanu, ilaq ad nemyeḥdar, ilaq ad nemyeḥraz, akka i ilaq ad d-yiwi lḥal, akka i yecbeḥ Remḍan ad iɛeddi di tudert-nneɣ. Hatah, d tigad-agi ilaq ad tent-nexdem. Ayen i m-d-nniɣ, smekti-d, atan mmektaɣ-d, Farida, f imuḍan. Neɛma belxir, yaxi nekkni neẓra, d asmekti kan, Remḍan yesɛa leqder d ameqqran di tmurt n Lezzayer, bla ccek i tmura tiyaḍ merra. Ur zemreɣ ad d-iniɣ ahat di tmetti-nneɣ di tmurt n Lezzayer, yesɛa azal s zzyada. Yesɛa azal s zzyada. Ṛebbi, lḥemdullah, ula di tnaṣlit, di tjaddit-nneɣ, mi ara yuẓum ugrud ass amezwaru, ssalin sufella uqermud, sufella n uxxam, ad as-fken ad yečč timellalin, yeɛni d ḥadat bac ur t-itettu ara di tudert-is. Awah a Ṛebbi, ugad yeɛni yuẓamen ad iqbel Ṛebbi fell-asen, ugad yesɛan leɛder d imuḍan, ugad meqqren di leɛmer ur zmiren ara. Uqbel ad d-uɣaleḍ ɣur-sen, semḥ-iyi awal-ik meqqer. Agrud, yeɛni de préférence akken neqqar, neɣ melmi i yezmer ad yuẓem ugrud? Yeɛni melmi yewweḍ sin n teklif, sin n teklif-agi, ad iḥfeḍ, wala mi yewweḍ akkenni 7 snin, 8 snin, wala kan ad yuẓum yiwen wass. Ttceǧǧiɛen, d acejjeɛ yeɛni, ad yuẓum, melmi yella ur yezmir ad ikemmel ass-is ad t-yečč, ulac uɣilif. Lmuhim, ilaq ad iḥfeḍ cwiṭ cwiṭ, 10, 12, yeɛni mi yewweḍ sin n teklif, dayen, يجري عليه القلم, dinna ilaq ad yuẓum. Nekkni di tmetti-nneɣ, lḥemdulillah, Remḍan yesɛa leqder, yesɛa lhiba, yesɛa lhiba tameqqrant. D ayen imi agrud ad d-yaf akk iɛeggalen ttuẓumen, ad isteqsay, ad iẓer belli Remḍan-agi yesɛa lḥurma, yesɛa lhiba, ula qqar ad itɛeddi fell-as. Ula d ugad, subḥan Allah. Ad ten-tafeḍ d imecṭaḥ, ḥemmlen ad ɛanden, ala ad uẓumeɣ. Tafeḍ tikwal imawlan-nsen as-neqqaren xaṭi, mazal meẓẓiyet, as-yini xaṭi ad uẓumeɣ. Ad uẓumeɣ. Yeɛni, Allah ibarek. D ayen yelhan. D ayen yelhan s waṭas. Nniɣ-d tura ugad akk yesɛan leɛder, ula qqaren ad ḥeznen neɣ ad tejreḥ tasa-nsen. Ẓriɣ belli d ayen ẓẓayen fell-asen. Mi ara s-yini ṭṭbib, ečč Remḍan, axaṭer tuḍneḍ, thelkeḍ, ama d ugad-agi helken sskeṛ, ama d ugad yesɛan akka la tension, kul yiwen d acu lehlak-is, yeɛni qerriḥ. Llan ugad yettrun mi ara isel i ṭṭbib ad s-yini ilaq ad teččeḍ Remḍan. U daɣ amdan, tikwal d netta ṭṭbib deg yiman-is, ma iwala iman-is ur yezmir ara ad yuẓum, la ḥaraǧ. Ṛebbi di Leqran yenna-d di laya-nni umi teslam, laya 185, imi d-yenna: "فمن شهد منكم الشهر فليصمه." Mbeɛd yehder-d, ama d imuḍan, ama d imsufar, ama, mbeɛd yenna-d: "فعدة من أيام أخر." Mbeɛd yenna-d, ixtem-itt: "يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر." Ṛebbi yebɣa liser, liser. Ur ɣ-ikellef ara kter n tezmert-nneɣ. U yenna-d di laya nniḍen, tagi umi teslam laya 185 di surat Lbaqara, tella laya nniḍen, 28 di surat Nnisa. D acu d-tenna? "يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا." Ṛebbi yebɣa, يريد yebɣa, ad issixfef fell-awen, bac ad tifsus fell-awen. Ṛebbi ixleq-d amdan d ḍɛif, لأن الإنسان d ḍɛif. Aṭas i yuẓamen, yufa-d iman-is i sbiṭar. U Ṛebbi yenna-d: "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة." Mačči dɣa llan kra n yemɣaren akked temɣarin, ma s-nini ṭṭbib ilaq ad teččem Remḍan, dderya-nsen ad s-inin ilaq ad teččem Remḍan, ad s-inin nekkni xaṭi. Amek nekk uẓumeɣ 60 sna, 50 sna, tura ad ččeɣ Remḍan di ccib-iw? Am akken tɛeddan ɣef lḥerma n Remḍan. Am akken tɛeddan ɣef lḥerma n Remḍan. D tidet ad ken-ibarek Ṛebbi mi s-tefkam lqima i Remḍan, walakin win i ɣ-d-ixelqen ad d-iqqar: "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة." Ur hellket ara iman-nwen, ur ttḍurrut ara iman-nwen, almi di tcerɛit, ma yella amdan ad yuẓum, mbeɛd lehlak-nni-ines ad yuɣal ad yewɛer akteṛ, neɣ ccfa-nni-ines ad yebɛed, d ddnub fell-as. Ad yessuḍen iman-is akteṛ. Ad yessuḍen iman-is s yiman-is. U di laya 78 di surat Lḥeǧǧ, laya taneggarut, xaṭer tasurat Lḥeǧǧ-agi tesɛa 78 layat. Acu d-yenna Ṛebbi, subḥanu? Yenna-d: "وما جعل عليكم في الدين من حرج." Ulac lḥaraǧ di tcerɛit. Kulci d liser. U yerna yiwet lḥaǧa ad tferḥem yes merra, a win yeččan Remḍan imi yesɛa leɛder. Ṛebbi yeḥṣa ad iwali d acu-t Remḍan-is akk i yeɣlayen, i yeɛzizen, i yesɛan lajer d ameqqran. Balak d Remḍan i yuẓam qbel 30 sna neɣ 40 sna, d winna i d lmizan ara s-yeṭṭef Ṛebbi, ad s-yefk lajer tura mi yečča Remḍan. Ak-iqqar win i d-yewwin la moyenne lɛali-tt. Barakallahu fik a Muḥemmed. Yeɛni, d tidet, wellah ar d ɛṭik ṣṣaḥa, la moyenne, dɣa nessexdem taɣat-agi. Ma yella yiwen Remḍan qbel 30 sna, yewwi-d 18 sur 20. Yeɛni, igerrez. D excellent. D winna, d la note-agi, d la moyenne-agi. La moyenne-agi, ara s-yefk Ṛebbi tura, imi yuḍen yesɛa leɛder. Ad iṭṭef la meilleure note, d tinna ara s-yeḥseb tura imi yečča Remḍan, axaṭer yesɛa leɛder. Yernu daɣ mi iṣeddeq, xaṭer ad t-yefdu, ṣafi yuɣal yesɛa sin lujur. Yesɛa lajer n Remḍan am akken yuẓam-it, rnu mi iṣeddeq fell-as, imi t-yebda, i t-yefda, yessufeɣ fell-as, yeɛni, igellilen d imeɣban, ad yesɛu lajer wis sin. Ṣafi ur ttarrat ara ulawen di ṭṭiq, ur ḥezznet ara, a wigad yesɛan leɛder, win i ɣ-d-ixelqen d netta i ken-d-yennan, i ɣ-d-yennan merra: "يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا." A wi yufan daɣen-nni win yesɛan leɛder ur yetteffeɣ ara si lefḍel n waggur-agi. Yeɛni, ad yidir aggur-agi ɣer Remḍan am akken yuẓam. Di lxir, di lḥasana, di leqraya n Lqur'an, ayagi merra ilaq ara ad yeffeɣ, i wakken ad inal si lefḍel n waggur-agi. D tidet, ad ifares, yeɛni, tagnit n Remḍan. Ur s-iqqaren ur ttuẓumeɣ ara dayen. Dɣa dayen, ccɣel ad démissionner xaṭi. Remḍan, ayɣer d-qqaren di lqaɛida di lfiqh, nna-d: "الميسور لا يسقط بالمعسور." Akka. Ur ilaq ara, ur yezmir ad yuẓum, ur ttuẓum ara, walakin lecɣal ad ten-yexdem. Ad ten-yexdem akteṛ. Yezmer ad inal si tɛecret n ṛṛeḥma, lɣufran, lɛitq min nnar. Akk tiɛecṛtin-agi tlata, ama d taɛecṛt n ṛṛeḥma, ama tin lmeɣfira, ama tin lɛitq min nnar, yeɛni amur-is lebda yella. Akk ayen i ixeddem, akk ayen i yedker Ṛebbi, ayen i iṣeddeq, ayen akk i yexdem n wayen ilhan, ad tafeḍ d aɛwin-is, yeɛni i yessimɣur, umi yettak afud, ad t-yaf d lkenz, d aɛwin ara t-yenfɛen di laxert.